Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кивӗ ҫуртсене юсаҫҫӗ. Тӗп юсав программи Шупашкарта мӗнле пурнӑҫланать? Республика Пуҫлӑхӗ вырӑна тухса тӗрӗслерӗ. Вак укҫа шырамӑпӑр, малашне транспортра банк карттипе тӳлеме май пулӗ. Эрешмен ҫын. Шупашкарта пурӑнакан 21 ҫулти ҫамрӑк анне монумент ҫине хӑварнӑ. Раҫҫей Правительстви Канашри транспорт тата инженери инфратытӑмне ҫӗнетме 739 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫа-тенке монохуласене аталантармалли программӑпа пӑхса хунӑ. Фондӑн паянхи ларӑвӗнче ӑна ҫирӗплетнӗ. Ҫулсене тата тасатмалли сооруженисене ҫӗнетни 15 инвестици проектне ҫул парӗ. Ҫак предприятисенче пурӗ 1500 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленмелле. Ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. Тӗп юсав программи Шупашкарта мӗнле пурнӑҫланать? Хулара пурӑнакансем унпа кӑмӑллӑ-и? Республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнетнӗ ҫуртсенче пулса курчӗ. Шупашкарти Маршак урамӗнчи 14-мӗш ҫурта ҫур ӗмӗр каялла купаланӑ. Вӑл пилӗк хутлӑ. Унта паян 200 ытла ҫын пурӑнать. Хваттер хуҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, 1965 ҫултанпа тӗп юсав пӗрре те ирттермен кунта. Ҫивӗтти юхӑннӑран пӗрмай ҫумӑр аннӑ. Тӗп юсав программипе вара пӗлтӗр ӑна улӑштарма май килнӗ. Подъездсене те тирпейленӗ. Йӗркеллӗ туса пӗтерчӗ? Йӗркеллӗ. Йӗркеллӗ турӗҫ, йӗркеллӗ тӳлетпӗр. Веҫех завод туса пӗтерме-ха, снегозадержательсем тӑваҫҫӗ, утеплить тӑваҫҫӗ трубасене. Молодцы эсир. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн 2014-мӗш, 15-мӗш ҫулсенче хулари 86 ҫурта юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫал вара ҫак кӑтарту самай ӳснӗ. 145 нумай хутлӑ ҫуртра юсав ирттернӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тата 60 ытла ҫурта ҫӗнетмелле. Веҫех лайӑх тӑваҫҫӗ. Люк таранчченех ҫӗнӗрен туса майларӗҫ. Пӗтӗм стоякӗсене веҫех майларӗҫ. Пирӗн мӗнле крыша питӗ япӑхчӗ, шифртанччӗ вӑл. Штарса пӗтернӗччӗ. Унта кайӑксем вӗҫсе кӗретчӗҫ. Ҫав тӗрлӗ сивӗччӗ. Халӗ трубасене те улӑштарчӗҫ. Но эпир савӑнатпӑр. Тата та пире ӑнланса пыраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр пляжри компанисем те. Тата та пысӑк ӗҫ тумалла. Республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ май Маршак урамӗпе пурӑнакансем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтӑва хускатрӗҫ. Ку ҫуртран инҫех мар фанфурик сутаҫҫӗ-мӗн. Пакетсемпе те сутаҫҫӗ. Ҫамрӑксене веҫех ӗҫтерсе ячӗҫ ӗнтӗ. Ҫамрӑксем ҫӗрӗпе утаҫҫӗ. Хӗр ачасем ҫавӑнта утаҫҫӗ ҫӗрӗпе. Вӑл ҫӗрӗпе ӗҫлет. Михаил Игнатьев вырӑнти влаҫа кӗске вӑхӑтра асӑннӑ ыйтӑва татса пама ҫирӗп асӑрхаттарчӗ. Усал шӗвек сутакан вырӑнсем пулмалла мар терӗ вӑл. Малалла республика Пуҫлӑхӗ тӑваттӑмӗш лицея ҫитрӗ. Тӑватӑ ҫул каялла ӑна авариллӗ тесе йышӑннӑччӗ. Халӗ строительство ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех. Пысӑк спортзал, медицина пӳлӗмӗ, хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмсем. Шкул директорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, классенче пур ҫӗрте те ҫӗнӗ техника пулӗ. Пӗтӗмпе кунта 500 ытла ача вӗренӗ. Чӳк уйӑхӗ тӗлне Михаил Игнатьев шкула пӗтӗмпех хатӗрлесе ҫитерме хушса каларӗ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков вара хулари пысӑк строительство объекчӗсене ҫитсе килчӗ. Вӑл шутра пысӑк ҫулсем те, кану вырӑнӗсем те пулӗҫ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пула Атӑл хӗрринче никам та ҫук пулин те ҫулла кунта ирӗн-каҫӑн халӑх. Автомобильсем те, ҫуран утакансем те, велосипедсем те ак ҫак ҫулпа иртсе ҫӳреҫҫӗ. Пӗр-пӗрне чӑрмантараҫҫӗ паллах. Инкек сиксе тухасси те часах. Ҫавӑнпа та Мускав ҫыранне ҫитес ҫулсенче тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ултӑ километра тӑсӑлакан лаптӑкра ҫумӑр шывӗ юхакан тата каяшсене тасатмалли тытӑма ҫӗнетмелле, ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Тротуарпа велосипед ҫулӗсене вара уйрӑм тӑвасшӑн. Автомобильпе малашне кӗртмӗҫ. Шыв патне анма картлашкасем, лифтсем те пӑхса хунӑ. Ҫакӑнта хулара пурӑнакансен канмалли вырӑнне строить тума пуҫлатпӑр. Эпир шанатпӑр, ҫакӑ самый хитре, лайӑх хула ҫыннисем валли пуласса шанатпӑр. Объекчӗ питӗ пысӑк. Пӗрремӗш объекчӗ вӑл ҫакӑнта вот ултӑ метр аялта очистной сооруженисем туса лартатпӑр. Мӗн пур кунта пуҫтарӑнакан шывсене тасатса Атӑла таса мар шыв ямалла мар тесе калатпӑр. Юханшывпа киленме меллӗрех пултӑр тесе ҫыранта хула историпе ҫыхӑннӑ вырӑн уҫӑлӗ. Ҫакӑнтан малтан арҫынсен мӑнастирне ҫул выртнӑ иккен. Ӗлӗкхи сӑн-сӑпатне упраса хӑварӗ вӑл. Пусмасемпе саксем те тӑвӗҫ. Ку лапама тепӗр ҫула уҫмалла. Апла пулин те Алексей Ладыков шӑнтиччен ӗҫсен пысӑк пайне вӗҫлеме хушрӗ. Ун хыҫҫӑн комисси Амазони этнокультура комплексӗн строительствипе паллашрӗ. Кунта чуллӑ ҫул сараҫҫӗ, инженери коммуникацийӗсемпе ҫутӑ кӗртеҫҫӗ. Икӗ уйӑхра ку ӗҫсене туса пӗтерӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче ҫак хитре вырӑна ҫынсем те. ҫитсе курса хак пама пултарӗҫ. Алексей Ладыков Богдан Хмельницкий урамӗнчи ӗҫсене те хак пачӗ. Кунта ҫырла тӑкӑрлӑхӗ Айхи проспекчӗпе хӗресленнӗ вырӑна ҫити ҫула анлӑлатаҫҫӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ бордюрсем, чарӑну тата пӑрӑнса кӗмелли вырӑнӗсем пулӗҫ. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫсене туса пӗтерме палӑртнӑ. Фучик тата Геннадий Айхи урамӗсен юппинче те ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Кунти ҫутӑ юпписене вырнаҫтараҫҫӗ, асфальт сарма пикенеҫҫӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн ҫул юппине тума 350 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительство организацийӗ ӑна авӑн уйӑхӗнче туса пӗтерме шантарнӑччӗ пулин те ӗҫсем раштав уйӑхӗччен тӑсӑлӗҫ. Ку малтан хутсенче палӑртнӑ йӗркепе килӗшсе тӑрать. Ку объект хулара пурӑнакансемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ, ҫавӑнпа ӑна туса пӗтерме нимӗн те чармалла мар, асӑрхаттарчӗҫ комисси членӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Республикӑра ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан предприятисем сахал мар. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпӳре вырнаҫнӑ «Эстет» компани. Юлашки тӑватӑ ҫулта предприяти 173 миллион тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Халӗ организацире тӑватҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлет. Организацие ҫывӑхри районсенчен те ӗҫлеме ҫӳреҫҫӗ. Апла пулсан предприяти кал-кал ӗҫлет, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ӗҫ коллективӗпе тӗлпулу ирттернӗ май Михаил Игнатьев ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗ. Ҫӗрпӳри кӗпере хӑҫан туса пӗтереҫҫӗ-ши, кӑсӑкланаҫҫӗ вӗсем. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Казаков объекта 2007 ҫулта вӗҫлеме тӗллев лартнине каларӗ. Транспорт, ача-пӑча лапамӗ, нумай хутлӑ ҫуртсен таврашӗнчи ҫулсене юсасси те кулленхи ҫивӗч ыйтусем пулчӗҫ. Михаил Игнатьев районти тӗп больница ӗҫ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Нумаях пулмасть кунта ача-пӑча уйрӑмне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ӑна валли республика бюджетӗнчен 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Утмӑлмӗш ҫулсенче хута кайнӑ учреждени паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтермен. Халӗ кунта медицина ӗҫченӗсене те ӗҫлеме кӑмӑллӑ, ачасемпе ашшӗ-амӑшне те хӑтлӑ. Шалта тирпейлӗх хуҫаланать. Анчах та больница картишӗнче вара юсамалли чылай. Регистратурӑра та хӑш-пӗр кӑлтӑксене асӑрхарӗ Михаил Игнатьев. Журналсене йӗркене пӑхӑнса тирпейлӗн ҫырса пымаҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсемпе калаҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ хӑш-пӗр ыйтӑва вырӑнтах татса пачӗ, хӑшне-пӗрне вара пӑхса тухмалла. Амазони этнокультура комплексӗн шӑпине халӑх итлевӗнче сӳтсе яврӗҫ. Малтанхи проекта улшӑнусем кӗртнипе ҫыхӑннӑ ку. Хулари тӗп парксенчен пӗри ҫитес ҫулсенче йӑлтах ҫӗнелме тивӗҫ. Хальлӗхе кунта юратакансен картлашки тата ҫулсем туса ҫитернӗ. Тавралӑха кӳлӗ илемлетет. Ытти объектсем хут ҫинче кӑна-ха. 2013 ҫултанпа Амазони этнокультура комплексӗн планӗ улшӑннӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 72 гектартан 65-е ҫити чакнӑ. Кунта тума палӑртнӑ спорт лапамӗсем, кану комплексӗ, аквапарк, ресторан, хӑна ҫурчӗ, музей, океанариум пӗтӗмпех пулӗҫ. Проект менеджерӗ Марина Федорова пӗлтернӗ тӑрӑх, лаптӑк сахалланнӑ пирки вӗсене ҫӗклемелли вырӑнсене ҫеҫ улӑштараҫҫӗ. Анчах архитекторсем кунта этнокультура объекчӗсен йышӗ чакнине палӑртаҫҫӗ. Вӗсен вырӑнне канупа суту-илӳ вырӑнӗсем ытларах тӑвасшӑн иккен. Этноял тата этнографи комплексӗ проектран тухса ӳкнӗ. Ун вырӑнне пӗр тухья центр ҫеҫ юлнӑ. Архитекторсен канашӗ ҫак проекта хирӗҫлерӗ. Ӑна хула канашӗнче сӳтсе явма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пуречкина, Андрей Шоклев. Чӑваш Енри транспортпа укҫасӑрах ҫӳреме май килӗ, анчах ку тӳлевсӗр тенине пӗлтермест. Автобуспа е троллейбус ҫине ларсан банк карттипе усӑ курмалла тӑвӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен мӗнпур общество транспортӗнче ятарлӑ терминалсем пулӗҫ. Вӗсен шутӗнче маршрут таксийӗнче те. Ҫӗнӗлӗхе паян регионсем хушшинчи конференцире сӳтсе яврӗҫ. Укҫана кирек мӗнле банкоматран та карттӑ ҫине хума пулать. Ун ҫинче ятарлӑ приложени пулнӑран нимӗнле пароль те каламалла мар пӗлтереҫҫӗ конференцие пуҫтарӑннисем. Аса илтеретпӗр, 2013 ҫултанпа пирӗн республикӑра укҫасӑр электронлӑ карттӑна ӗҫе кӗртнӗччӗ. Унпа паянхи кун та ҫул ҫӳревшӗн тӳлеме пулать. Вӑл республикӑн пур территоринче те ӗҫлет. Общество транспортӗнче ҫак мелпе усӑ куракансем пӗр тенкӗ йӳнӗрехпе ҫӳреҫҫӗ. Банк карттине ӗҫе кӗртсен вара темиҫе карттӑ вырӑнне пӗрре пулӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗ халӑх пултарулӑх ҫурчӗ 700 ытла клуба пӗрлештерет. Унта миҫе пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫленине вара шутласа кӑларма та ҫук. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, чечек ҫитӗнтереҫҫӗ. Хӑйсен ӑсталӑхне вӗсем черетлӗ сезон уҫнӑ май кӑтартрӗҫ. Тӑмран тунӑ чашӑк-тирӗк, шӑрҫа тенкӗрен ӑсталанӑ тӗрлӗ мӑй ҫыххисемпе ал ҫыххисем, йывӑҫран касса кӑларнӑ тӗрлӗ чӗрчунсем. Ҫакӑн пек япаласем тума пӗртте йывӑр мар тет Шупашкар районӗнчен килнӗ Андрей Сидельцев. Ӗҫсенчен чылайӑшӗ республика тата ытти регион тӑрӑх саланнӑ. Ҫапах та ун пуххинче чунне ҫывӑх та хаклӑ япаласем те пур. Вӗсене вӑл нихӑҫан та сутмастӑп тет. Куравра вара хаваспах кӑтартать. Авалхи чӑваш тӗррине тӗпчекенсем те сахал мар паян. Надежда Кузнецова акӑ ҫак ӑсталӑха шкулта та вӗрентет, аслисене те ӑша хывтарать. Костюм эпир хамӑр тунӑ, хамӑр алӑпа. Вон пирӗн хӗрсем костюмсемпе тӑраҫҫӗ. Хамӑр алӑпа тунӑ ҫак костюмсене. Ӗлӗкхи вон хӗр. Пӗркенчӗкӗ, кӗрӳ тутри ҫавсене эпир тишкеретпӗр малтан. Тишкернӗ хыҫҫӑн вара ҫакӑн пек ӗҫсем ҫине куҫаратпӑр. Чӑваш ӗлӗкхи традицисене пӑхӑнса кашни ҫӗввине, кашни тӗррине мӗншӗн тунине малтан тишкеретпӗр, кайран вара ҫавӑн пек ӗҫсем тӑватпӑр. Ҫак вӑхӑтра залта вара «Душа России» конкурсра ҫӗнтернӗ ушкӑнсем, тӗрлӗ халӑх пултарулӑх коллективӗсем, спорт секцине ҫӳрекенсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Кӑҫалхи мероприятисем вӗсем пурте халӑх пултарулӑх ҫурчӗн 80 ҫулхи юбилейне халалланӑ. Кашни ушкӑн республикӑри халӑх ушкӑн ятне тивӗҫнисем хӑйсен ятне тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫул эпир ҫакӑн евӗрлӗ конкурс смотр ирттертӗмӗр, республикипе ҫӳрерӗмӗр, кашни районта пултӑмӑр. Ҫак уяв малалла районсене те ҫитӗ. Авӑнӑн 16-мӗшӗнче кашни районта ҫӗнӗ сезон уҫӑлнӑ ятпа тӗрлӗ мероприяти иртӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. 21 ҫулхи Шупашкарта пурӑнакан пӗр ҫамрӑк анне монуменчӗ ҫине хӑпарса сӑн ӳкерӗннӗ. Халӗ шӑпах ҫак ӗҫ-пуҫа интернет уҫлӑхӗнче ҫивӗч сӳтсе яваҫҫӗ. Арҫын ача анне монуменчӗ ҫине ҫурла уйӑхӗнче хӑпарнӑ. Юлташӗсем тунӑ видеоӳкерчӗке вӑл интернет уҫлӑхӗнче ҫак кунсенче кӑларнӑ. Палӑк ҫине хӑпарас тесе Степа кӳлемӗше ирхи 4 сехетре ҫитнӗ 46 метрлӑ палӑк ҫине вӑл 11 минутра улӑхнӑ. Каччӑна альпинистсем пулӑшман. Палӑк ҫине хӑпармалли вӗрене Степа хӑйӗн технологийӗпе тунӑ. Вӑл ӑна чӑтнӑ, татӑлман. Каччӑ монумент аллине тытса курнӑ, унта ларнӑ, сӑнав йӗркелех иртнӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ку ӗҫе сивлекенсем те, ырлакансем те пур. Степа ҫынсене малашне те тӗлӗнтересшӗн, анчах та асӑрханӑр, сӑнава тума юрамасть, вӑл пурнӑҫшӑн хӑрушӑ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.